saya akan membahas tentang etika batuk. Etika batuk yang pertama adalah dengan menggunakan tisu. Yang kedua, dengan lengan. Yang ketiga, sampai jangan lupa dibuang ya. Yang keempat adalah dengan mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Yang kelima, menggunakan masker. Nah, jadi kelima itu perlu dilakukan adalah sebagai salah satu cara untuk menghindari dan mengurangi paparan COVID kepada masing-masing tubuh kita. Saya harap kalian bisa menjaga diri kalian dengan baik ya. Terima kasih.